Bê Efrîn jiyan nabe! Bê Efrîn jiyan nabe! Bê Efrîn jiyan nabe! Em hatine vê derê li Qamişlê bi cih bûne. Tedî dewleta Tirk tedî çû êrîşê xwe her tim bi ser me de tînê. Medenî û milet ji xwe re dike hedef. Di 2018 de vê tengasiyê em tim dikişînin. Tedî me berê xwe da Şehba. Piştî ku heft sal em li Şehba bi cih bî, tekra em koçber carek din koçber bî. Ev gelê ku vê şekê, vê talankirinê tim bi ser gelê Efrînê de tînê, vê miletî Efrîn yanê pir tengasiye di vê milî de dikişînê. Yanê em dixwazin em biftilin cihê xwe, em biftilin waret xwe, em biftilin yanê ser axa xwe yê xwe pîroz. Em dixwazin em biftilin Efrînê vê tiştê jî em yanê em dixwazin hemû dewlet bibînin yanê ev gela çawa koçber dibe. Zarok in, pîr in, kal in, her tim tên kuştin, tê qetilkirin û her tim em yanê em di ku de demê ku em derbas dibin dewleta Tirk êrişî xwe ser me ditîne. Yanê em jî dixwazin em bi zimanê xwe bin, em di çand û warê xwe de bin. Yanê em jî wek gel bijîn. Em nizanin ev dewletê Tirk çi ji me dixwaze. Em dixwazin hemû dewlet di vê kevin. Yanê em dixwazin em wek Kurd xwe îspat bikin. Em vegerin warê xwe. Em ti carî em serî xwe natewînin. Heta Nuqtak xwîn di canî me de heye û em ber xweşî didin lê ema em car ti carî serî xwe li hemberî dewleta Tirk natewînin û her tim em ê li çalakiya bin, em ê li qada bin û em ê warê xwe bixwazin û em ê îşallah jî vegerin dewletê xwe. نحن شعب كردي قامت الدولة التركية بتهجيرنا من مناطقنا رغما نحن هالشي ما بدنا اياه. الشيء اللي عم بتريده تركيا نحن اكيد مو راضيانين فيها. نحن نطالب ونستنكر المجازر التي تقام بحقنا نحن الاكراد، ونحن هدفنا واصرارنا قمنا بالتهجير لهالمناطق الجزيره، ونحن صامدون لكي نرجع إلى مناطقنا معززين مكرمين. أننا نناشد الأمم المتحدة والدول الكبرى أنهم يقومون بحمايتنا ومطالبة حقوقنا لعودتنا مرفوعين الرأس إلى مناطقنا، ونناشد حقوق الإنسان كمان. نحن لأن نساء الأكراد يقومون بالتعذيب بالمناطق المحتلة من قبل تركيا، أنهم يلاقون جميع وسائل التعذيب والتهجير. نحن لما تهجرنا من عفرين سكننا بمناطق الشهبة، نحن كثير كنا محاصرين بمناطق الشهبة، ونحن قاومنا 7 سنوات بمنطقة الشهبة لكي نرجع إلى عفرين، ونحن سنقاوم وسنقول لأردوغان مهما تفعل، مهما تقول، مهما تقرر، نحن لن نتراجع وسنبقى صامدين لحتى آخر نقطة بدمنا لكي نرجع إلى أراضينا.